Hambai, tini chini media, jotto media takhuk songno ang oro ringkha Agartala Press Club. O jagao ani logio tongo TWF Central Advisory Committee ni chairperson, borom gwnangjwk Madam Pabitra Bhakti Jamatia, TWF Vice President, ani Vice President, chini borom gwnangjwk Kajol Debbarma Rupini, ani tei khoroksa Vice President tongo, borom gwnangjwk Buddhalakshmi Debbarma, oro tongo ani GS bukhuk Ati Jamatia, ani bukhuk Sibanjali, tei ani teibo bukhuk chwng ungklogo bachajak tongo, jotoni bumung salia, tai norok jotono no ang o jorao belai khe hambai yapharo. Tinini press meet ni mul karon hwnkhe obono belai khe kha khamo. Chwng as a TWF wngwi tini press meet khaikha thikno. Phiyaba chwng khoroksa buma wngwi bo, chwng khoroksa o hani bwrwi wngwi bo o press meet ma khaikha. Tamo hwnmale chongmari phaikha hwnkhe phai brum brumno chini jara rajnoitikni thwng kwrwngrok jani jani moidano thangwi, jani jani elakaro thangwi thwnglaio, gurilaio. Phiyaba a thwngmani pisone o chini cherairok, chini bwsa bwtwirok, tamo chwla, tamo bwrwi, borok kha nanglaio, kebo ba kaisa dolni pokhe, kebo ba tai kaisani dolni pokhe. Obo hai khe kha nanglaiwi, emotional wngwi thanglaiwi jorao bulai toklai wnglaio. Hwnkhe ang obono koinani muchungo as a Tiprajwk hisabe somosto Tripura rajyoni jotto bumarokno bo ang koina muchungo, chini bwsa bwtwirokno chwng purokmani kaham wngna nangnai. Bupharokno bo koina muchungo, chini bwsa bwtwirokno chwng purokmani kaham wngna nangnai. Tai je rajnoitik bodol jottono no ang koboknai, o Tripura rajyo o no chwng tonglaina nango pal khai, oro no chwng rajnoitik bo khaina nango. Hoitoba nini hamjakmani bodol alka, ani hamjakmani bodol alka, tei khoroksani hamjakmani bodol alka. Phiyaba chwng tongmale Tripura rajyo o no. Kebo ba ADC elakaro tongo, kebo ba general elakaro tongo, kebo Bidhan Sabha o vote bachao, kebo ba ADC o vote bachao, kebo ba village committee o bachao, kebo ba municipal corporation, kebo ba nogor panchayat, obo hai khe kebo ba gram panchayat. Chongmari phai brum brum no chini cherairok jano jano support khaio. Borok kok banglaio, walailaio, bulaio. Phiyaba tabuk bulainairok le, bujaknairok tabuk chwng bai chwng no, norok bai norok thwilai di hima hai. Khoroksa Tipra Mothani cherai bujak khai bo ang bwrwi ba, ani bwsa bujakmani hai ma tongo. Khoroksa BJP ni cherai bujak khai bo, au, ang bwrwi bile. Bini bumani bwkha yokma haino ani bo yoknai. Abo chwng yoklainani dorkar. Rajnoitik moidano thwngdi, je borokni samung kaham, tongmung kaham, twijlna kwrwng, bono no jonogon rwktharnai, bono no kwplai khainai. Phiyaba ta bolte chwng takhuk bai takhuk, bukhuk bai bukhuk chwng bulaiwi, thwilaiwi, thwicha rwchuk, chacha rwrwk wnglai tongmani, abo belai khe chaya. Hwnkhe chwng to para kaisa no tongna nangnai bile. Para kaisa o BJP khainai bo tongnai, Congress khainai tongnai, CPM khainai tongnai, jaiti gusti kaisa o se tongo, Tipra Motha khainai bo tongnai. Phiyaba o je khlainairok, o je bulainairok, abo le bumani bwsano. As a chwng buma wngwi abo belai kheno chini bwkhao dukho nangmani bagwi ang tini norokni bisingtwi khlaino jotto rajnoitik bodolni karjokorta wngya khaiba warriors rokno, wngya khaiba sengkrak sengkrakjwk rokno ang obono koinai. Please, chwng rajnoitik thwnglaidi, lecture rilaidi, kok salaidi. Phiyaba o bulaima toklaimani no norok boddo khaijadi, aborok chaya belai khe. Nini samung kaham wngkai, nini kok pirmani kaham, khwnatotok khai buino muhit khe kok saimanai hinkhe nono kwbang rwkthar kuknai. Je samung hamya tangnai, je kubuio tongnai, je point ni kok saimaya, samung kaham khe tangmaya, bini logi borok tongglak. Abo bai to chwng para kaisa, nok kaisa, jaiti gusti kaisa, chwng bulai toklai khei chwng oro thwilai tongwi to suklaiya. Aboni bagwi chwng as a TWF uansuk laikha. Chwngno chini bubagra phwrwngmani belai khe kaham. Bo chini bubagra kuno dino phano chwngno phwrwngya je hamya tomung. Aboni bagwi chini bubagra chwngno phwrwngkha, chwngno dagikha, norok as a buma wngwi, norok bumani kortoibo tongo. Chwng buma wngwi chini Tripura hano, chini Tripura hao kami amchai rogo santi sringkhola khaiwi chwng nirbachon hwnkhe nirbachon, chongmari hwnkhe naithotok khe chwng chongmari. Borok bo khai thang to misil meeting, chwng bo khai thangnai. Naithotok khe kebo walai kok salaiya, bulaiya khaiwi chwng naithotok khaiwi. Jonogon je borokno hamjaknai, bono no vote riwi kwplai khainai, sorkaro achuk rinai. Aswkno ang jottono no koinani muchungo, ang jottono no hambai yapharo, tei ani kobokmung yapharo.